Queridos amigos, a todos muy buenas noches. Buenas noches a todos los folclóricos y folclóricas, a este público tan abierto de corazón y de oído, por otra parte, que se congrega. Aquí verán, es como si fuera la primera vez. Sí, es exactamente igual que si fuera la primera vez. Dirán ustedes, no puede ser, pero oh, ¿qué morro tiene? El tío lleva 15 semanas comiendo langostinos que los pela con una mano y de la habilidad que tiene ya. ¿Y cómo puede decir? Pues sí, es lo mismo. Es lo mismo, es el primer día. Miren, el que coloca este piano, el que lo afina, don Rigoberto, yo que lo huelo todas las noches, nos da el calambrazo folk. Es lo que llamamos entre bastidores el calambrazo folk. Igual que les va a pasar a ustedes que nos están viendo. Hoy van a asistir a un programa vario, a uno de esos programas en los que hemos querido combinar las cosas, todas las culturas posibles que coexisten en esto de la copla. Y para eso hemos traído la copla flamenca, hemos traído la copla lírica, hemos traído la copla recitada, la copla copla, todas las coplas, la copla hispanoamericana, en fin, no sabría explicárselo. Y la artista que hoy va a bajar ahora mismo por esas escaleras no necesita presentación. No necesita presentación, pero se la presentaré. Es primera dama del teatro, primera dama del cine, de la canción, es una diva lírica, primera dama de la rapsodia, es tantas cosas. Es una fortuna tan grande tener hoy aquí, en Sanlúcar, con nosotros a Nati Mistral. Después de que el sol se apague, sale la luna a la calle con andares de gitana. Como la luna sale tanto de noche, un amante la espera en cada reja.
que en cada noche se después de que el sol se apague sale la luna a la calle con altares de gitana. Mi querida Nati Mistral, en Sanlúcar, con nosotros, la gran diva, la gran señora de nuestro género, además de muchos géneros, porque ella es capaz de ir de la ceca a la meca rápidamente en esto de las coplas. Nati, tú tienes nombre, fíjate, eres una mujer de contraste, porque tienes nombre de vecina, de madre, y luego tienes apellido de diva, y lo combinas todo, Nati Mistral. Bueno, la verdad es que lo de diva, te lo agradezco muchísimo, pero la verdad es que no tengo apellido de diva, porque mi nombre verdadero es Macho. Natividad Macho. ¿Qué más macho que yo? No hay nadie, vamos. ¿Y lo de Mistral vino porque un día te dio el lo viento? Lo de Mistral no. Lo de Mistral es que, claro, cuando yo empecé mi carrera, pues llamarse Macho era demasiado, ¿eh? Entonces mi madre, que en gloria esté, que era inteligentísima, dijo, mira, te vamos a cambiar lo de Macho por lo de Mistral, porque coincidió con el premio Nobel de Gabriela Mistral, chilena, que tampoco se llamaba Mistral, ni siquiera se llamaba Gabriela, se llamaba Lucila Godoy. Y entonces mi madre dijo, pues ¿qué te parece lo de Nati Mistral? Acortamos Natividad, que es muy largo, y lo del Macho pues lo vamos dejando para los documentos oficiales. Y así fue. Y tú, fíjate, yo conozco un montón de biógrafos tuyos que se han marchado a las misiones repentinamente, cansados porque no pueden abarcar toda tu obra, porque son incapaces de recordar cine, teatro, la lírica que has hecho. He hecho ópera, he cantado ópera en el Teatro Colón de Buenos Aires, una obra de Federico García Lorca, Bodas de Sangre, con la música de Juan José Castro. Pues fíjate, esta noche tenemos aquí con nosotros, tenemos a alguien que en eso de la lírica se pasea con una facilidad asombrosa. Así es. Lo has escuchado en los ensayos. Y ustedes van a emocionarse cuando escuchen a este hombre, gallego él, que tiene, ya verán, cuando lo vean tiene aspecto de cantante de heavy metal sueco. Pero tiene ese pelo rubio, pero es gallego y canta lírica. Y además canta una cosa que tú habías cantado maravillosamente bien, aquello de la linda tapada, borrico, no ando ligero. Uy, ya lo creo. Precioso. Señoras y señores, Manuel Sirera. Oh,
por sus malas acciones la partí el corazón, pues el mío partió, me dejó su traición, y los hombres ahora me querrán castigar, que me importa el castigo si no la he de ver más. Me castigan por matar. Saber que yo no vivo y llorando está mi alma, ay de mí, y triste yo canto así. Bastante más voz que un cantante de heavy metal sueco, ¿eh? Bastante más voz que eso, es gallego. Además es tremendo porque cuando estábamos en los camerinos yo estaba haciendo vocalizaciones para calentar la voz y estaba... Digo, ¿tú no vocalizas? Y dice, no, a mí no me hace falta. No, claro. Nada, cualquiera. Está sobrado. Oye, Menati, tú eres muy lorquiana, ¿verdad? Sí, sí, sí. Sí, toda sí. Tú. Sí, sí. ¿Toda tu obra? Bueno, sí, sí. Toda mi obra, sí. Porque he hecho varias cosas de Federico García Lorca, La Zapatera Prodigiosa, La Casa de Bernarda Alba. Canto todas sus canciones, muchos de sus poemas, casi todo el Romancero Gitano, o sea que sí. Sí. Y eres, sobre todo, idolatrada. Y eso lo hemos podido comprobar, idolatrada, en los países hispanoamericanos. Llegar, especialmente México y Argentina, ¿no? México y Argentina, sí. Porque son los países que más he visitado, más tiempo he estado, así. Yo los quiero mucho también. El maestro Manolo Gas, que es idolatrado, hombre, en este plató, en el campo del Barça, en lugares fuera de toda sospecha, está encantado hoy en poderte acompañar con cosas tan entrañables. Yo tendría que pedirte en este pupurri, tendría que pedirte, bueno, no te escapas de cantarme El Sueño Imposible, no te escapas de cantarme Yo Vi Llorar a Dios. No, vamos a empezar por ahí. Yo vi llorar a Dios. Y al preguntar por qué llorar, me respondió el Señor que por nosotros se apenaba, porque ya no guardamos sus santos mandamientos y nuestros pensamientos se alejan de su amor. Me habló con triste voz de tanto niño abandonado, de la miseria cruel, de tanto pueblo destrozado, porque si lo queremos y lo necesitamos, porque ya no dejamos
maneras de hacer llorar a Dios. Ahora sí se me pasa. Bueno, que no, no vamos a llorar nosotros. Vamos, sí, vamos a llorar, vamos a llorar. ¿Es el sueño imposible o amor imposible? No, el sueño imposible de la obra Don Quijote de la Mancha, de dos americanos espléndidos que dieron en el clavo haciendo esto. Sí, y cuando tú la cantas, yo esta canción te la habré escuchado por activa, por pasiva, de pie, boca abajo, 37 veces. Nunca se cansa uno de cantar una canción tan hermosa. Claro, ¿sí? Es muy hermosa. Llega donde nadie llegó, vencer un invicto rival, soñar con un sueño imposible, seguir un ferviente ideal, andar por caminos de azar, arder en el más vivo ardor, tratar de alcanzar una estrella, amar con el más puro amor. Ese es mi fin, ese es mi afán, más alto que el cielo, más puro que el sol, la vida rendir si me falta valor, y no halle la paz al morir si olvidara mi honor, y tal vez vuelva el mundo a encontrar una aurora de luz al pasar un jinete triunfal con su espada y su cruz. Decidido a luchar por lograr esa estrella fugaz y dar por un sueño imposible la fe. Por hace no mucho tiempo moría en México un hombre muy amigo de este país y muy querido por los que amamos además aquella cultura, que era don Pedro Vargas, ¿no? Sí. Siempre se llamaba don Pedro Vargas. Don Pedro Vargas, sí. Bueno, lo que pasa es que en México son muy respetuosos y cuando ya la gente empieza a cumplir los 40 años ya adquieren el don. O eres licenciado o eres don, ¿no? Eres licenciado o don Pedro Vargas. Con don Pedro Vargas tú cantabas una cosa de meme. Sí, yo canté A la orilla del Palmar, que es una canción maravillosa, mexicana, muy antigua. De lo de la huérfanita. De Manuel M. Ponce, sí. Ay, ay, ay. Bueno, maestro, yo hago de huérfanito. A la orilla de un palmar, yo vi de una joven bella su boquita de coral, sus ojitos, dos estrellas. Al pasar le pregunté que quién estaba con ella y me respondió llorando: sola vivo en el palmar, soy huerfanita, no tengo padre ni madre, ni un amigo hay que me quiera acompañar. Solita paso la vida a la orilla
Ay, Nati, no te duele algo cuando cantas, porque lo cantas con esa finura y esa sensibilidad que parece que te esté doliendo a veces. Pues no te creas que me duele nada, pero me sorprende mucho porque son canciones que hace muchísimos años que no cantamos y que estamos improvisando el maestro y yo. O sea que, como decían en las comedias antiguas, disculpad nuestras muchas faltas. Bueno, vuestras muchas faltas las quisiera yo para mí, si tales fueran, señora. Vamos a ver, yo creo que ya que el día de hoy va de copla lírica y ya que hemos cantado con Pedro Vargas, hemos recordado aquella maravillosa revista de aquellos dos americanos sobre el hombre de la mancha y tal, yo creo que podríamos cantar lo del soldadito, ya que el maestro Gas le veía, estaba ahí apuntando alguna cosa. Pues eso sí que es improvisado, o sea que vamos a ver. Lo del soldadito de Luisa Fernanda, ¿nos atrevemos? Sí, nos atrevemos, maestro. Venga, va, yo ahora soy el soldadito. A ver, el tono, maestro, que si no... Marchaba a ser soldado cuando al punto le salió a despedir la moza que lo amaba y que quería con él partir. Anda con Dios, soldadito, que a las banderas te vas. Yo te prometo y te auguro que vas a ser general. Y el soldadito le contestó: paloma mía, yo he de volver, y en nuestras bodas serán las arras los entorchados de brigadier. Y allí se queda la pobrecita con el pañuelo diciendo adiós. La prometida del soldadito hasta que apenas se ven los dos. Bravo, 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 bravo. Bueno, un lujo. Lo de hoy es un lujo. Espero que algún día nos lo agradezcan, este lujo de haber traído a Nati Mistral a este lugar para cantar estas cosas. Pero miren, sobre todo, yo siempre he admirado muchísimo a aquellas gentes que disponen del don de manejar la palabra y hacer la música en un momento determinado. Y Nati, cuando habla, tiene un ritmo musical en su decir, su palabra es danzarina, está paseando por encima de un pentagrama. No habla o no lee sobre páginas normales, yo creo que lee pentagramas cuando lee libros. Y cuando ella habla, está interpretando algo. Ella dice el romance del alirio. De Rafael de León. De Rafael de León. Y además por alegrías, así nada más venir a Cádiz para decir alegrías. Como no lo dirá nadie nunca en el mundo, Nati. Gracias. Tu aplauso, tu guitarra y tu micrófono. La arena de la playa va con un hombre la liri. La tarde pone en sus ojos un barco de plata y vidrio, mientras que Cádiz se enciende a lo lejos como un cirio en un altar encalado de torres en equilibrio. No sé qué sería de mí si me dejaras, mocito. Suspira dulce y lejana y en un sollozo la liri. El hombre moreno y alto, con voz de viento salino, le dice mientras su talle aprieta como un jacinto:
Llevo tu nombre en mi brazo tatuado desde niño y en el corazón un ancla de juramento perdido. Por la arena de la playa viene cantando un chiquillo. Y se la han puesto las sienes, moraditas de martirio. Cádiz de cal a lo lejos huele a guitarra y a vino. La bizcocha es una vaca con sortijas en los dedos, voz de aguardiente de ruta y cintura de brasero. La bizcocha lleva siempre en su labio amarillento una colilla colgando y una blasfemia en acecho. ¿No vino la lirio? No, responde una voz en eco. Mardita sea. La colilla cae de los labios al suelo como un sucio equilibrista que cayera de un trapecio y por la taberna va un taco de carretero que se clava en la flamenca de un cartel de toros viejo. En una mesa con sorna canta un viejo marinero. Se dice que es por un hombre. Se dice que sí es por dos. Pero la verdad del cuento, ay, señor de los tormentos, lo saben la lirio y sobre el mostrador borracha la bizcocha está durmiendo un sueño de peluconas con la lirio de por medio. ¿Estará el barco en la playa? ¿Estará al amanecer? O descanse usted ya tranquilo que allí se la llevaré. Y si ella no quiere, vieja, poco sabe su merced de las razones que tiene mi menda para convencer. 50 monedas de oro. Vaya razones. Y olé. Y una voz entre las sombras termina el romance aquel. Que fue como un bebedizo de menta y ajonjolí. Que fue una noche de luna, ay, que fue una tarde de abril. ¿Dónde está mi blanca novia? ¿Dónde está? Que no la veo. Un barco en la madrugada se va perdiendo a lo lejos. ¿Dónde está la lirio? ¿Dónde? Que yo sin verla me muero. Mocito, busca otra novia porque esa tiene ya dueño y va en un trono de espuma navegando mar adentro. Mira su nombre en mi brazo, sobre mis venas latiendo, y en mi pulso, y en mi lengua, y en la punta de los dedos. Para tapar ese nombre, ponte un brazalete negro. Mira que la llevo aquí crucificada en mis centros. Arráncate las entrañas y da tu dolor al viento. Mira, mira que de no mirarla me estoy muriendo y muriendo. Pues encomienda tu alma porque ese amor está muerto. Amarga de puerta a tierra viene la voz de un flamenco. Y a la marmajera y a la virgen sirio y paduquitas madre de mi arma. Paduquitas negras, las que tiene el alirio. Caminito de las Indias, un barco se va perdiendo. El alirio corta sus trenzas con tijeritas de acero, llenando el mar de suspiros y el aire de juramentos. Mientras que roto en la playa
veleta de amores muertos, clavando su desengaño en la rosa de los vientos. Moreno de sal y luna, llora y llora un marinero. Bueno, pues uno se emociona igualmente a la par que quien lo interpreta, ¿no? Es tan hermoso eso de, y además tan verdad eso de comunicar, que hasta este ejemplar que tengo aquí a mi lado, que es público y notorio, que concita determinadas pasiones encontradas, hasta él se ha emocionado. Él es, Sinatti, por ejemplo, tiene el reconocimiento de todo el público y la crítica, él también lo tiene en el sentido de que posiblemente sea el periodista el más polemista o el más polémico de España. Mosca cojonera, que se dice en el argot. Yo le tengo un singular aprecio, se llama Jesús Mariñas. Yo pensé que me querías. Sí, sí. Ahora claro. Resulta que no, que públicamente en este banco, tan en plan declaración amorosa, simplemente dices que es afecto. Singular afecto, Mariñas. Bueno, singular afecto. O singular pensaba... aprecio. Bueno. Que eso ya está bien para los tiempos que corren. Sí, también tienes razón. Mariñas. ¿Qué cortina más bonita habéis puesto? Sí, ¿te gusta la fuente? Sí, sí, y el río. ¿Y el banco? Y el banco me ha llegado al alma. Ay, ¿y Nati? Nati me gusta a mí, le gusta a España y le gusta al mundo. Yo pienso que Nati es un lujazo que tenemos los españoles y que precisamente por ser un lujazo la tenemos tan poco, la valoramos tan poco, porque va, viene, la tenemos, está, desaparece. De repente la ves en México como yo la vi haciendo la casa de Bernarda Alba. De repente la ves en Argentina haciendo o deshaciendo la casa. Y de repente no sabes dónde está. Y a mí me parece que Nati es una señora que de haber nacido en Estados Unidos sería, pues, Shirley MacLaine, aunque no baile. Una estándar de las grandes, ¿no? Sí, de... Sí. Bueno, como lo que es un poco en España, ¿no? Exactamente. Además lo ha demostrado un poco con el repertorio que lleva, ¿no? Ese sueño imposible del hombre de la mancha. Y el Luna de España. El Luna de España, bueno, Nati lo canta y lo grabó y lo recrea como nadie, pero es que Nati no es la creadora de la Luna de España. Tú sabes, Carlos, porque tú eres culto y sobre todo que esto la sabes más... Sí, sobre todo muy leído, sobre todo el guión. que la Luna de España es como otra tantas cosas que se le atribuyen a Nati porque ella quizá lo ha popularizado en los últimos años, pero que eso es de la revista Dólares de Celia Gámez, que es realmente la gran creadora de todos los grandes pasodobles. Hay muchos ejemplos en ese sentido, porque El Relicario... El Relicario, ¿tú te acuerdas cuando estrenaron El Relicario? Era yo jovencito, pero me acuerdo. Yo ya era mayor, como salta a la vista, pues aunque lo hizo famoso Raquel Meller en el Teatro Arnau de Barcelona, se lo escribieron para Carmen Flores, no la hermana de Carmen, que aunque tiene muchos años, no como para haberlo estrenado en el año 20. Ya, ¿y cuál más? Y por ejemplo, la Reina Mercedes, que todo el mundo pensamos que la Reina Mercedes es Paquita Rico, resulta que se lo escribieron a que no sabes para quién. No, ahí me pides. Pues para la madre de un cantante rock famosísimo que se llama Emmanuel, el mexicano. Ah, para sí. Conchita Martínez, que para tú sabes Martínez, que fue la sí, que llevó, la que por primera vez llevó a los escenarios españoles Los Brillantes, incluso mucho antes que Juana Reina. Esto fue como en el año 40 y tantos, como ella estaba casada con un torero más o menos famoso. Ajá. Pues ya podía llevar Brillantes, en aquella época Juanita Reina, que también pues tenía sus añitos, pero no tenía años suficientes como para haber ganado brillantazos, que es como los quinquenios de las folclóricas, sí, ¿no? Sí, brillantazos se conseguían y además con los sueldos de aquellas épocas tampoco tanto, ¿eh? Bueno, pero a base de mucho taconear y de mucho darle al Grigori, pues se conseguían, y las dos funciones diarias, bueno, conseguían esos brillantes. Pues El Romance de la Reina Mercedes no lo estrenó Paca Rico, que la sustituyó luego a Conchita Martínez, que así se llamaba la extinta madre de Emmanuel, vivito y coleando, sobre todo coleando. Sí, y vivito que lo vi hace poco yo por aquí. Sí, sí, andaba por aquí. coleando. Él aprovecha cualquier oportunidad para dejar a su mujer y venirse a España. Y Sanlúcar bien, ¿no? Sanlúcar es una maravilla. Tú sabes que yo Sanlúcar lo descubrí el verano pasado. Sí. Precisamente en un programa de las coplas, aquel mano a mano antológico entre Juanita Reina y Rafael. ¿Qué te pareció? Hombre, yo me puse a llorar como casi todos. A llorar, a reír, pasaba de todo. Claro. Porque además, fíjate, yo no sé si tú has observado a Nati, si la has observado, las grandes estrellas se afean a la hora de cantar. Sí. O sea, no se preocupa en absoluto salir con la boquita pintada y sin mover de su sitio como la Pantoja. No, a ellas les da lo mismo. Esto le ocurre a Nati, le ocurre a la Jurado, le ocurre a la gran Lola Flores, le ocurre a todas. Exactamente. A las grandes les preocupa un comino la estética. Más la tética que la estética.
Bueno. Oye, y la fuente sigue ahí, dale que te pego, ¿eh? La fuente es el mismo agua, ¿eh? Porque aquí en Salud hay problemas de agua. Otra eso cosa no, eso no lo teníais. Es la misma agua azul que tenemos, no creas. Y el palco lo hemos cambiado un poquito, pero. ¿Eso es el canuto de Bartolo, eso azul? Bueno, ¿dónde está la cámara? Volveremos después, porque si le dejo empieza acá. Apláudale antes de que siga hablando, por favor. Ahora vamos a recoger varios siglos de cultura popular en la voz de un hombre que ha querido sumarse a este espectáculo de las coplas y que además lo quería hacer desde su particular visión del mundo de la copla. Lo que él va a cantar va a ser un directo al estómago. Vamos a ir directamente al estómago, a la sangre o a la piel o a esas cosas que son las vísceras que dicen que hablan del sentimiento. Para cantarnos esta noche una copla, Antonio Fernández, Foforito. Fósforo, tú que repartes tus amores entre Córdoba y Málaga, entre tu Córdoba y tu Málaga, que precisamente de Málaga has venido a cantarnos una copla, eres un hombre coplero a tu manera, ¿no? Y has encontrado incluso hasta una cosa de Rafael de León, creo. Sí, yo encontré en Uruguay un libro de Rafael de León, Romance del Amor Oscuro, que es una maravilla. De todas las maneras, bueno, el flamenco a lo largo de la historia ha incluido coplas, las coplas del flamenco. Quiero decir que las coplas de la canción andaluza está basado principalmente en la raíz flamenca. Bueno, pues entonces lo que vamos a hacer es escuchar una copla honda, ¿eh? Vamos a hacer una. Va a ser un revoltijo de coplas. Sí, y podemos cantar, incluso podemos cantar por Cádiz también. Naturalmente, dentro de ese aire de Cádiz. Venga, pues yo me voy con mi silla. ¿Quién nos acompaña a la guitarra? Manuel Silveria. Que creo que es más veloz en las manos que. Es un guitarrista jovencísimo que acaba de ganar un primer premio de acompañamiento en el concurso último de que se celebró, el concurso nacional de Córdoba. Fue premio Manolo de Huelva. Bueno, pues con dos números uno, como los que tenemos aquí, ahora directamente el estómago, la copla honda. Yo me voy con mi silla. Gracias. ¡Fósforo! ¡Vamos ya! Yo siento flamenca tu voz, siento tu voz, se me teme ese mi corazón, se me teme ese mi corazón. Para acudir a la fiesta vino un aire marismeño y se escuchó en el tendido la profecía del viento. Si algún día me quedo ciego, lo último que quiero ver es aquel tercio de quite que hicieron Juan y José. Saludo, cruzate conmigo, hoy que vas por el mundo sin nada y te llaman paloma sin nido, de limosna me pides cariño, pero este cariño por ti se acabó. Destrozaste mi amor en pedazos, cual si fuera juguete de niño, hoy que puedes tenerme en tus brazos, no te cobro tan solo torbío, si otra vez a través de los años, cara a cara nos pone el destino, cruzaremos sin darnos la mano, como dos que ni se han conocido. Cuando voy a misa a ponerme yo bien con Dios y aparecer
veces en mi mente y rey, soy yo pecador. Pasa de la catedral, que es un verdadero encanto, que se asemeja a Melilla por su risa y por su canto. Tiene sus ojos mezquitas, qué infinidad de palmeras, y con el tiempo tendrá 14 o 15 chumeras, y para más semejanza le tienen que colocar, que en vez del siglo moreno, en la cabecita va del sultán. Seguida de plata, que plazo a la mano me tiraron, entre rumores y palmas que te besan los marineros. Ay, con el caray, que caray, que caray, mire usted qué fiesta que van a dar en caí, y que ni la hambre la vamos a sentir. Ay, pero qué gracia tiene este país. Directamente al estómago, ¿eh? Como yo les decía, fósforo, fosforito. A ti te gusta el flamenco, además. Me encanta. Es fantástico porque con Nati puedes hablar de cocina francesa, de flamenco, de los campeonatos del mundo de Fórmula 1, de la manzanilla de Sanlúcar, de un montón de cosas. Yo creo, ¿qué país te queda por visitar y por trabajar? ¿Muchos? ¿Bolivia? De América, Bolivia y Honduras. De Europa, Rusia. Y del mundo casi nada. Casi nada, ¿no? O sea, prácticamente Rusia nada más aquí en... ¿En Europa? Rusia de Europa, sí. Bueno, cualquier día te organizamos una gira, que seguro que será tan triunfal como el momento que ahora va a vivir nuestro querido invitado. ¿Cómo canta Manuel Sirera? Ah, como quisiera cantar yo, imagínate. Bueno, si antes había sido La Linda Tapada, en honor, lor y prez de Nati Mistral, canción que ya había cantado también, del maestro Alonso y de Tellaeche, ahora va a ser una preciosa, preciosa, preciosa canción que se la ofrece a todos ustedes y que se llama Morucha. Causan tus ojos, y en tus ojos yo confío. Negros son como la noche, y más negros que mi pecho. Clavel tempranero.
quiero que me revivan, que no es cárcel, es un cielo. Y si muero desterrado, y si al fin debo dejarte, quiera Dios que me conceda tus ojos poder mirarte. Morucha, morucha divina clavel tempranero, quisiera en tu boca besarte el primero, cantarte muy quedo, decirte me muero. Morucha de rosas, clavel tempranero, morucha. Toma asiento aquí en este palquillo. En el palquillo está aquí, lo tienen elegido el palquillo. ¿No te da nada cuando cantas? ¿No te coge un, no te ha cogido nunca el, un, algo de un vaído? La verdad que cuando estoy con la calidad de gente que estamos esta noche, da gusto cantar y hacerlo al máximo, porque esto no tiene precio. Manuel Sirera, gallego, ¿verdad? Gallego, sí, gallego, señor. ¿De dónde? De Vigo. De Vigo, ah, buen lugar, buena tierra, buena tierra. Gallego de Vigo, que recorre España de arriba abajo cantando sus coplas, a su manera también canta sus coplas, porque atraco, va de atraco. Cántame una copla, sí, a pelo. ¿Esto es un asalto? Es un atraco, atraco. Bueno, el problema es que te sepas alguna, pero ¿alguna te sabes o no? Algo flamenco, que cante algo flamenco. ¿Qué os parece? Pisa morena, pisa con garbo, que un relicario, que un relicario me voy a hacer con el trocito de mi capote que haya pisado, que haya pisado tan lindo pie. ¡Qué maravilla! Bueno, yo además sufro muchísimo cuando escucho cantar a los que cantan como Manuel, que realmente son muy pocos, porque siempre pienso que les va a dar algo, que se van a romper, que les va a coger el cuello, cualquier cosa. Bueno, después de que tú nos hayas cantado, nos va a cantar ahora Nati. Vamos a poner ya el broche final a nuestra noche. Yo no sé si sois fumadores. ¿Tú fumas, Nati? No, no. ¿No? ¿Tú fumas? Tampoco. Dios nos libre. ¿Pero sois de la histeria antitabaco o no? Porque No. Yo de la histeria antinada. No, a mí me gusta todo y me parece que la gente hace bien. Los vicios cometidos no son vicios nunca. Claro. Es terrible. Yo he pillado cada histérico del antitabaco, que son una plaga, ¿eh? No. Peor plaga que el tabaco. Bueno, pues la Colasa, yo no sé si la Colasa sigue vendiendo tabaco. Sí. La Colasa es una madrileña que vende tabaco a la puerta del Pavón, nada más, del cine Pavón. Yo creo que tú, como buena madrileña, hoy tendrías que cantarnos la Colasa. Pues allá vamos. Pues me das la mosquilla. Toma, querido, para ti, para ti. Maestro Leivas, con su donosura habitual, por favor, cuando quieras. Nati Mistral, aplausos. Y un negocio que
por nada lo traspasa. Los golfillos lleva siempre al retortero, porque son de los que buscan la fusión. La colasa cuando alguno se propasa y se quiere interferir en el negocio. Un plantón con mucha gracia le da al socio. La cola se duel pavo. Yo soy más chulo que un ocho. Tengo más humos que un tren. A fumarte mi tabaco. Hay que ser un pollo. Decís con intención, dita sea, pero a mí plí, plí y plí. La colasa cuando algunos se propasa y se quiere interferir en el negocio. Plantón con mucha gracia le da el sucio. Vaya usted a su casa, quítese de aquí y con guasato el que pasa, la colasa dice así. Y puede usted entrar, tabaco y cerillas. ¿Y qué cajetillas? Ya llevo dos horas y aún no me estrené. Tabaco y cerillas. Estrenemos. ¡Qué cajetillas! Ya llevo dos horas y aún no me estrené. ¡Tabaco y cerillas! ¡Estréneme usted! ¡Olé! ¿Cómo es mi querida Nati, verdad? Una maravilla, irrepetible. Fósforo. ¿Te lo estás pasando bien esta noche? Disfrutando, a gusto. ¿Eh? Sí. Bueno, la copla honda que decíamos, la copla lírica, y Nati Mistral, con quien los tres nos querríamos casar, nos casaríamos con ella ahora mismo, para que con esa donosura que tiene a la hora de
de cantarnos estuviera cantando o diciendo cosas toda la vida. Yo creo que ahora lo que va a cantar a los tres nos va a gustar. Os conocéis la historia de los peregrinitos, ¿verdad? Sí. Bueno, pues nos la canta, y si lo anterior era especialmente dedicado a los fumadores, que es una especie a extinguir, este se lo vamos a dedicar a los no fumadores para que no se enfaden. Ella, en cualquier caso, es alta en nicotina. Nati Mistral. Y
Dios, mamita, ya se casaron, niña bonita. Niña, ay, ya se casar. Instante, queremos peregrinar con ella. Yo quiero casarme contigo, ya lo no digo, será verdad. Ya lo digo ahora, que lo sepa el mundo entero, porque me acabo de enamorar aún más si cabe de ti, después de oírte cantar. Vuelvan cuando quieran, hasta la semana que viene, adiós.